Gwreiddiau hawliadau ciwbig ar gyfer mathemateg bellach uned 1. Beth algebra i ddechrau? Nawr ni'n gwybod bod x plus y i gyd i sgwario, sef y bracet, lluosi ei hunan, yn rhoi x sgwar i ni am y ddoi gynta, y sgwar am y ddoi ola, a 2 xy am y ddoi canol. Felly, os ni angen x sgwar plus y sgwar wrth ei hunain, bydde fe'r un peth ar bracet ydi sgwario minus y 2xy. Yn yr un modd, os x plus y plus z i gyd i sgwario, hynny yw 2 fracet, lluosi ei hunain, lluosi nhw mas x gyda pob un, plus y gyda pob un, plus z gyda pob un, casglu'r termau, so mae x sgwar plus y sgwar plus z sgwar, plus 2xy plus 2xz plus 2yz. Felly os ni am x sgwar plus y sgwar plus z sgwar, mae'r un peth ar bracet ydi sgwario minus 2 pare xy, xz, yz. Hwna ar gyfer bydd angen nes ymlaen. Mae gyda ni enghreifftiau o hafliadau ciwbig yma, a'i gwraidd wedi gweithio mas gyda cyfrifiadur. Beth i ni angen gweld yw, oes na gysylltiad rhwng y cyfernodau o flaen yr x ciwb, yr x sgwar, yr x a rhifau a'r gwraidd. Swm y gwraidd, swm pare a lluoswm. Felly, so edrychwn ni ar yr un cynta, swm y gwraidd yn yr un cynta yw minus 1, swm y gwraidd yn yr ail un yw 8, swm y gwraidd yn y trydydd yw minus 0.5, swm y pedwerydd yw 1.5 a swm y trydydd, gwraidd cymle gyda ni fan hyn, yn 3. Felly, os edrychwch chi ar y cyfernod x sgwar, mae 1 yw y cyfernod x sgwar yma, minus 1 yw'r swm. Minus 8 yw'r cyfernod ar yr ail un, 8 yw'r swm. 1 yw'r cyfernod ar gyfer y trydydd un, ond mae'r swm yn minus 0.5. Os rhannwn ni yr hafaliad i gyd gyda 2, bydde gyda ni hanner yn y fyna. Yn yr un yma, rhannwn ni gyda 8. Mae gyda ni minus 12 dros 8 ar gyfer cyfernod x sgwar. So mae hwnna'n 3 dros 2, minus 3 dros 2, minus 1/2, a mae swm y gwraidd yn 1/2. Rhannu hwn gyda 5, a mae gyda ni minus 3 fel cyfernod x sgwar, a 3 yw'r swm yn dod i. Y pare, swm bob par yma yn rhoi minus 10 i ni, a mae minus 10 i ni fel cyfernod yr x. Swm bob par yn yr ail un yn 21, a mae cyfernod yr x yn 21. Swm bob par yn y trydydd un yn minus 1/10, a os ni'n rhannu gyda 2, gawn ni minus 1/10 fel cyfernod yr x yma. Y pedwerydd, rhannu dy 8, felly mae 6 dros 8 gyda ni fel cyfernod x, sef 3 dros 4, sef 0.75 yw swm bob par o'r gwreiddiau. A yn yr un ola, rhannu dy 5 yn rhoi 7 i ni fel cyfernod yr x, a 7 yw swm pare gwraidd. Lluoswm, wedyn, yn rhoi minus 8 i ni ar gyfer y cynta, lluosir 3 dy gilydd, lluosir 3 dy gilydd, yn rhoi plus 18, minus 18 sydd ni fel cyfernod y rhif wrth hunan, minus 12 fel y trydydd un, rhannu dy 2 a ni'n cael plus 12 yma, rhannu hwn gyda 8 a ni'n cael minus 1/8,
a mae'r lluoswm yn 0.125 a mae'r un ola rhannu dy 5 yn rhoi minus 5 fel y rhif wrth unan a plus 5 yw'r lluoswm y gwraidd. Felly chi'n gweld mae'n debyg fod yna gysylltiad rhwng cyfuniadau'r gwraidd a'r cyfernod. Dewch i ni gael gweld sy'n ni brofi hwn. Tybion bod gan yr hafaliad gwreiddiau alpha, beta, gamma. Felly mae hyn yn golygu bod x minus alpha ac x minus beta ac x minus gamma yn ffactorau o'r mynegiad ar y chwith. Felly mae yr ochr ar y chwith yn hafalu lluoswm y tri ffactor na, ond gyda a hefyd i wneud siw bod y a x cube gyda ni. Felly mae rhywun ffactorau o'r mynegiad yna, lluosi nhw gyda a dylen ni gael yr un mynegiad, felly unfathiant yw hwn. Felly lluosi'r ochr dde mas, so mae x lluosi x gyda ni, cadw'r un ola, so lluosi'r ddau gynta, so mae x lluosi x, x sgwar, alpha beta gyda ni ar y diwedd, plus, a wedyn mae minus alpha x, minus beta x gyda ni yn y canol. Lluosi hwnna i gyd gyda x minus gamma, so mae x cubed gyda ni, minus gamma x sgwar. So, y ddoi nhw'n lluosi x sgwar. Hwna lluosi x a hwna lluosi'r minus gamma. A wedyn ni yr x lluosi'r alpha beta minus gamma lluosi beta. Felly mae cyfuniad yna gyda ni. Felly casglu'r termau, mae gyda ni x cubed gyda'r x sgwar, mae alpha plus beta, wel os ni'n mynd ar minus mas, plus gamma, lluosi x sgwar, a wedyn lluosi x, mae alpha gyda gamma, beta gyda gamma, a alpha dy beta gyda ni gyda'r x, a mae y lluoswm ar y diwedd. Felly ni'n gweld bod gennym gyda'r a y cyfuniadau yna, felly mae'r swm y gwraidd gyda'r x sgwar, swm bob pare gyda'r x, a lluoswm gyda'r wrth i unan, a minus gyda'r x, plus minus gyda'r x sgwar, plus gyda'r x, a minus gyda'r un ola. Felly cymharu'r cyfernodau, felly mae'r y b yn hafelu minus a lluosi'r swm y gwreiddiau, so rhannu gyda a gewn ni rhannu dy a gewn ni'r swm yn hafelu minus b dros a. Mae c yn haflu'r swm y pare gyda a, felly rhannu gyda a ni'n cael swm y pare yn haflu c dros a wedyn ni ar y diwedd rhannu gyda a, lluoswm yn haflu minus d dros a. Felly ni wedi profi bod beth o'n i'n gweld yn y slaid cyn ni, sef, dwi'n ni'n rhannu dy rif o flaen yr x cubed, a byddwn ni'n cael swm yn haflu minus b dros a, swm pare yn c dros a, a'r lluoswm yn minus d dros a. Hefyd, felly'r swm yn minus b dros a, swm pare yn c dros a, lluoswm yn minus d dros a. Hefyd, os ni'n gweithio sio nôl, ni'n gallu dweud, os ni'n agwreiddiau gwbl o gwahanol, minus sym y gwreiddiau gyda x sgwar, plus lluoswm pob dau wreiddyn, swm bob par lluosi x
minus swm y gwreiddiau, lluoswm y gwreiddiau wrth ei hunain. So felly, naillai dod o hyd i nhw fel yna, neu dod o hyd iddyn nhw yn y ffurf yma. Enghraifft fach. Mae gan yr hafaliad yna, wreiddiau alpha, beta, gamma, darganfyddwch werth swm 1 dros pob un, swm sgwarau a swm ciwbiau. Nawr, mor gynted ych chi'n gweld y cwestiwn fyna yn sôn am alpha, beta, gamma, mae angen ysgrifennu lawr beth yw swm bob un, sy'n minus 7 dros 2, so minus b dros a, so dyna ateb a i ni. Hefyd, ni'n gwybod bod swm pare yn c dros a, sy'n minus 5 dros 2, a rhif wrth hunan yw'r lluoswm. So mae rheina i gyd yn dod o'r hafaliad gwreiddiol. A mae minus 1 dros a yn 1 dros 2. Felly'n rheina i gyd ni wedi cael o'r hafaliad gwreiddiol. Minus b dros a, plus c dros a, minus d dros a ar gyfer y tri cyfuniad yna. Felly ni wedi ateb a yma. Ar gyfer b, does dim fel yna ni'n gallu defnyddio, ond os nawn ni gyfuno'r tri ffracsiwn a dod i alpha, beta, gamma ar y gwylod, felly mae 1 yn mynd i gorfod llosi gyda, mae alpha ar y gwylod, felly beta, gamma ar y top. Mae'r beta, yr ail un, yn goffod llosi gyda alpha, gamma ar y top, a mae'r gamma ar trydydd un yn goffod llosi gyda alpha, beta ar y top. Felly ni'n gwybod gwerthoedd y top yna. Hwna minus 5 dros 2. Gwerth y gwylod yw 1 dros 2. Canslo'r yna, a mae gyda ni minus 5. Ar gyfer c, dyma'r algebra wnaethon ni ar y dechrau. Felly ni'n gwybod bod y cyfuniad yna yn hafal i'r braced wedi sgwario minus 2 bob par wedi adio, swm bob par. Ni'n gwybod yr un cynta, felly minus 2, minus 7 dros 2 wedi sgwario, minus 2 lluosi, minus 5 dros 2, a ni'n cael 89 dros 4 ar gyfer ateb i c. Ateb i d, bach mwy cymleth, felly dyna'n gwerthoedd ni wedi cael mor belled. Beth am y rai wedi cwbo? Bydd yr algebra mynd bach yn ddwys os i ni'n mynd i llosi hwnna mas a gweld beth sy'n angen i ni dynnu ffwrdd. Ond, ni'n gwybod bod alpha yn wreiddyn, felly mae alpha yn mynd i weithio yn lle'r x, mae beta yn wreiddyn a mae gamma yn wreiddyn, felly mae'r 3 yna yn mynd i weithio. Os adwn ni'r ein lan, mae 2 o'r alpha cubed, beta cubed plus gamma cubed, plus 7 o'r alpha sgwar, beta sgwar plus gamma sgwar, minus 5 o'r alpha plus beta plus gamma, minus 3 yn haflu 0. Na ni'n gwybod gwerth yr alpha sgwar plus beta sgwar plus gamma sgwar. Mae'n 69 dros 4. Ni'n gwybod gwerth yr alpha plus beta plus gamma. Mae minus 7 dros 2. Gweithio'r un y mas. A mynd ar ffracsiwn draw ar rannu dy 2. A mae gyda ni ateb ar gyfer yr un cwbig. Enghraifft fach arall. Mae 2 ddatrysiad i hwn, 2 ffordd i weithio fe mas. Mae gan yr hafaliad yma gwreiddiau alpha, beta, gamma. Darganfyddwch hafaliad cwbig gwahanol sydd â gwreiddiau cyfanrifol, dim ffracsiwn, 2 alpha plus 1, 2 beta plus 1, 2 gamma plus 1. Felly ni angen hafaliad gwbl gwahanol sydd â'r gwreiddiau yna. So tybiwnt bod yr hafaliad newydd gyda ax cubed bx sgwar plus cx plus d, llythrennau bras,
a'r gwreiddiau yna. Felly, bydd swm y gwraidd newydd y minus b dros a, b fawr dros a. A ni'n gwybod bod, os ni'n ado'r ein, ni'n cael 2 alpha plus 2 beta plus 2 gamma plus 3 sy'n rhoi ni minus 5. So mae swm y gwraidd newydd yn minus 5. Felly mae b fawr yn haflu minus 5a. Swm pare y gwraidd newydd yn c dros a. Felly llosir ein mas, a dyna yr ddwy fraced gyntaf, dyna'r ail bar a dyna'r trydydd par. Casglu termau, a mae gyda ni 4 alpha beta plus alpha gamma plus beta gamma. 2 alpha plus 2 alpha, felly 4 alpha plus beta plus gamma, 4 yr yna, a 3 unigol. Ni'n gwybod gwerth am y pare yma o'r hen rai. Felly mae 4 llosi minus 7 plus 4 llosi minus 4 plus 3, a mae hwnna'n rhoi i ni minus 41. Felly mae c yn haflu minus 41a. Lluoswm yw'r ola sy'n haflu minus d dros a. Felly llosir un yma, so 2 gynta yn rhoi'r cyfuniad na i ni. Llosir braced ola, a ni'n cael cyfuniad yna. Felly, mae gyda casglu termau, mae gyda ni 8 alpha beta gamma plus 4 pare plus 2 unigol plus 1. Gosod gwerthoedd mewn, lluoswm yn 6, swm pare yn minus 7, a'r swm unigol yn minus 4, lliosir yna mas, a ni'n cael 13. Felly mae d yn hafel i minus 13a. Felly, yn lle a, yn lle'r b, mae 5a gyda ni. Yn lle'r c, mae minus 41a da ni. Yn lle'r d, mae minus 13a da ni. Ni moyn yn gyfanrifol. Os bydde'r rifau yn ffracsiwn, byddai rhaid i ni rannu gyda rif i gael rif o flaen yr x cube. Ond ni naill ai gallu canslo, ond gallai'r a fod yn 0. So chi ffili canslo, felly ni'n lle rhoi a yn haflu 1. A bydde fe'n canslo. Lle ni'n rhoi a yn haflu rhywbeth, a bydde fe'n canslo heb law am 0. Felly mae gyda ni'r hafaliad yna fel ateb. So beth wnaethon ni oedd creu hafaliad newydd gyda gwraidd newydd, gweithio'r swm mas, swm pare a'r lluoswm, rhoi nhw nôl mewn, a mae gyda ni hafaliad. Datrisiad arall i wneud hwn, ffordd arall, bydde galw yn 2x plus 1. Achos alpha, beta, gamma sydd gyda ni fyna. Felly, mae x ail drefnu hwnna yn rhoi minus 1 dros 2 i ni. Felly, x yw hwnna, a mae x yn bodloni'r hafaliad yna, felly rhoi minus 1 dros 2 mewn, a mae greiddiau yr minus 1 dros 2, sef yr x, yn haflu alpha, beta, gamma. Lliosir ein mas, so y cwbo'r 2, sgwario'r 2, tynnu'r rhan ar y gwylod ma, a ni'n sôn am nawr, am a gwreiddiau newydd, 2 alpha plus 1, 2 beta plus 1, 2 gamma plus 1. Felly dyn ni nawr. Lliosi gyda 8. Felly mae gyda ni 8 dim mynd fyna. Lliosi hwnna dy 2, lliosi hwnna dy 4, lliosi hwnna dy 8, a ni'n canslo'r gwylod. Lliosi 0 dy 8 yn dal yn 0.
llosir ein mas, o dyna'r braced wedi cwbo. 8 llosir braced wedi sgwario. Minus 28 llosir braced plus minus 48. A ni'n cael x cubed am yr un cynta. Felly mae minus 3x sgwar plus 8x sgwar yn rhoi plus 5 y sgwar i ni, sori. A wedyn yr y wrth unan, so mae plus 3 minus 16 minus 28 yn rhoi minus 41 y. A mae rhifedd hunan minus 1 plus 8 plus 28 minus 48 yn rhoi minus 13 i ni yn hafel i 0. A dyna'r hafaliad oedd gyda ni gynnau sydd ar gwraidd yma. Felly, un i chi drio, mae gan yr hafaliad x cubed plus 5x sgwar minus 3x plus 2 yn hafel i 0 gwreiddiau alpha beta gamma. Heb ddarganfod alpha beta gamma yn unigol, fel ni wedi bod yn wneud, darganfyddwch hafaliad cubig sydd â gwreiddiau 3 alpha minus 2, 3 beta minus 2, 3 gamma minus 2. Felly daliwch y fideo cyn bod fi'n rhoi'r atebion i chi. Atebion yn dod nawr. Unrhyw un o'r dulliau yna. Un enghraifft o math gwahanol o gwestiwn gallwch chi gael. Mae gan yr hafaliad ax cubed plus bx sgwar plus cx plus d yn hafel i 0 wreiddiau alpha, alpha a 4 alpha. Felly gwahanol tro yma, profwch bod 2bk minus 27 ad yn hafel i 0. Felly o'r gwreiddyn, mae swm yn minus b dros a, sy'n golygu bod 6 alpha yn minus b dros a, swm pare yn c dros a, so mae gyda ni alpha sgwar plus 4 alpha sgwar plus 4 alpha sgwar yn rhoi 9 alpha sgwar yn hafel i c dros a, a lluoswm yn hafel i minus d dros a, felly 4 alpha cubed a minus d dros a. Ni angen y cyfuniad yma, a gobeithio bod yn hafel i 0. Felly mae 1 yn rhoi bod b yn hafel i minus 6 a alpha. Mae c yn hafel i 9 a alpha sgwar, a mae d yn minus 4 a alpha cube. Felly, rhoi nhw mewn o'r ochr chwith, beth ni am brofi. A ni'n cael bod 2 lluosi minus 6 a alpha plus 9 lluosi a alpha sgwar minus 27 a lluosi minus 4 a alpha cubed sy'n rhoi i ni minus 108 a sgwar alpha cube plus 108 a sgwar alpha cube sy'n rhoi ni 0, felly wedi profi bod rheina yn hafel i 0. Felly, ta pwy gyfuniad gewch chi o'r gwreiddau, mae rhaid chi wastad dechrau gyda beth chi'n cael, swm pare, lluoswm, a wedyn gweld beth mae'n moyn i chi'n wneud. Neu lle cyfuniad o'r gwraidd, neu profi rhywbeth, neu dod o hyd y hafaliad newydd. A dyna ddiwedd y fideo ar gwraidd hafaliadau cwbig.